A mae'n beth mawr, mae'n beth rhyfeddol. A dwi eisiau rhannu stori, dwi wedi dweud y stori o'r blaen wrthach chi. A fyddwch chi'n cofio bod fi wedi defnyddio'r stori, gobeithio. Tro dwythaf, Melora Parry yn chwerthin am ymhen ni pan nes i ddefnyddio'r stori yma, fel oedd Melora. Tia 12 mlynedd yn ôl, 3 blynedd ar 10 yn ôl, ddaru ni werthu'r capal yn do, ar Hale Charles. Tia hynny. A dwi'n cofio Malcolm yn ffonio fi, o'n i'n Travelodge Caergrawnt digwydd bod ar y pryd. Eilir. Neu un o hwnna chi'n ffonio fi ac yn dweud, maen nhw wedi derbyn yn cynnig, maen nhw wedi rhoi cynnig i ni am y capel ar Hale Charles. Oedd yn destun llawenydd i ni oherwydd yn bod ni'n bryderus am y dyfodol cynnal yr adeilad gothig 1855. A dyna fyd yma ni yn mynd trwy y broses o werthu'r adeilad i'r Eglwys Gatholig dros y ffordd. A'r archesgob ar y pryd oedd y dyn yma. George, be oedd gyfenw fo, Malcolm? Stack. George Stack oedd yr archesgob. A mae o'n y fan yma yn ei ogoniant tu allan i Cornerstone, hen adeilad Ebenezer. A ryw fora ar ôl y gwerthiant, dyma y ffôn yn canu. Hello, are you the Reverend Ellen Tudor? Medden nhw? Yes, o'n i newydd fod yn y gym tro cyntaf mewn mis. Yes, it's me. The Archbishop, Right Reverend George Stack, would like to see the chapel. Do you have the keys? P.A. yr archesgob wedi ffonio. Oh, yes. Can you come down tomorrow at 11? A dyma fi'n dweud, yes, I'll meet you outside the chapel. A dyma fi'n mynd, codi, mynd i'r gym eto, ail dro mewn mis. A mynd lawr i ganol y ddinas yn gwisgo fy shell suit. Dwi'n siŵr dos gan neb o hwnna chi shell suit, oce? Shell suit. Dyma fi'n parcio'r car am unwaith yn cael lle hwylus ac yn sefyll ar ben draw Charles Street yn edrych i lawr i gyfeiriad Queen Street. Ac o'n i gallu gweld criw o bobl ar ganol y ffordd, oll yn ei gynnau duon, ond am ewin colar wen rownd i gyddfa. Ac o'n i'n edrych ac o'n nhw'n smart, rhai ohonyn nhw'n gwisgo spectols hael, fel rhain yma. Ac o'n i'n edrych arnyn nhw, ac yn ei canol nhw mi oedd yr archesgob George Stack, ac o'n i'n pen arall y stryd, yn fy shell suit. Mi o'na ddyn camera yna. Mi o'na newyddiadurwyr yno, yn tynnu llun o'r archesgob yn mynd i mewn i Ebenezer. A dyma fi'n sefyll ar un pen yn edrych i lawr. Dyma nhw'n sbio'r pen arall yn edrych arna fi. Padre, I think it's the non-conformist. Ac o'n i'n teimlo fel hyn. Tudur, fedri di roed y sleid nesaf? Mwy o sôn? Allweddi'n fy moced. A dyma fi'n cerdded i lawr Charles Street i gwrdd ar bobl oedd yn y pen arall. Spectols hael, du a'r archesgob yno. Dyma fi'n chwibanu. Anyway, gyd i ddiffodd hwnna fel i mi symud ymlaen. Ac oedden nhw'n garedig iawn, dyma fi'n ysgwyd llaw hefo nhw. A dyma fi'n dweud, oh, I'd like to see the chapel, I haven't seen all of it. So oedd wedi bod mewn ar ddiwedd un gwasanaeth fisoedd ynghynt. A dyma fi'n mynd lawr yr ochr ac i mewn trwy ddrws yr ochr ac oedd yma, ac oedd y ciwad o'i gwmpas o yn gweini arno fo. Da chi'n bod gwneud siŵr bod o'n iawn. Mynd trwy'r festri stafellol bach yma, fyny'r chapel. This is the chapel here, dyma'r capel.
A dyma ni'n mynd draw i'r festri fawr oedd ganddo ni yn y cefn. A dyma'r archesgob yn cael ei ryfeddu. A dyma fo'n cerdded i gornel y festri fawr. A dyma fo'n rhoi freichiad led. A dyma fo'n dweud, wow, this is really big, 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 big. Eco di hwnna. Big, big, big. Oedd o di gwirioni bod y festri mor fawr. Rwan ta, pan da ni'n sôn am teyrnas Dduw, da ni'n sôn am rhywbeth really, really big. Mae o'n enfawr. Mae nhw'n ymwneud â tragwyddoldeb. Mae o'n ymwneud â'r creu. Mae nhw'n ymwneud â hanes dynoliaeth. Mae nhw'n ymwneud ag atomau. Mae o'n ymwneud â ffiseg, a cemeg, a bywydeg. Mae nhw'n ymwneud â'r daleithau a'r planedi i gyd. Mae o'n ymwneud â diwedd amser a Iesu Grist yn dod yn ôl. Felly, ar un llaw, pam da ni'n sôn am deyrnas Dduw, da ni'n sôn am rhywbeth mawr nad ydym ni'n gallu i ddeall yn iawn. Da ni'n gallu ddeall o yn llawn, oherwydd Duw yn gweithredu ydy teyrnas Dduw.